Tini le mia awan roza gosi waise bandar lage khol to man na po rosa ro khalang ke bhai amono tiklai chafrong ke ba liaka thgu thgu ani ani mani thgu hosa sake opung sogui sani musukteu sama mata hoi ka handro jatno angke tabo hoi ai siri sawi ba asuk sai ba asuk waktu pera rogo seleka hai tei batang guru serai na school tong di pe school na di pe hai nogot lang thang pan ma tei thau thea mai cha bai tei ke rai bet ni ma phale phlang kha buma ngani asuk klai ya ni ade klai sa ya lama kepe ma klai ti ke ma tong su an serai no ti sono roi ka bola hamba tabo ati pereng tong thea no gan lagi ni rakos bisa berai ma tong ni rokoi thu thok thui ba sawi ama mogdang ruk jak ro phatong bus le yok jak ro sa thok di nang tong ka le hi toki manan tong nai bai di wa te ro ta phai di hi tong rai ka ba ma se logari phai phai we hi thok bu thang rak soya kero lama wa sinai sing tong ka hi sri ngai ama ke logari phai mani buini se be war jan ma ki ri ang le na bom le hai ho wa tui thum kisi si pra ang palang khna ta bo hindi anu klong na hai yogo ha hande an sekang sing te ya ko hang pajan ke man an klok sing jang wa tu lama di ki siam ta khai ke phai bai nai te phai nei ko te cha wa te kong phai ke te si kong oi phai bai na kong jang mang sing tak ba hai ngang kha ka oro sa tung jang tung si ma ke i di sa tung telang kha oro wa te wa lang kha ke thale bu thai ka sak jat tang ko tama ka mang ha tai ses ko to bana ka dragon fruit bubar ko ang mang tangwal ham baksa bubar ki okja baksa babrai sadro kyogan seng tong buta kharo bar nai ang mang tong halija butai kora butang bai we tang ke hai na srai no nan ma phai pilang khata wa te buta bok sa thak so ya ko sa sa phai tong ko tong phai tong su le pang ya jang ta bok pu lama to hing tong pilang kha srai no nai wan